Tripura haste gwnangwi ur-patilaijak Nirbachan Commission ni zero violence hinmani yagulo 24 gonta ni bisingo kaiba patimwng jagah nugjagui tongo. Election Commission saklaimani zero violence hinui phia jagah ur-patilaijak 24 gonta o kaisa malkhungba choli tongmani Tripura jagah bisram gonjo koktishalni salo malkhungni passenger robo sak derakha hini saimankha kotomani bising tuiteibo saimankha banarok sichiklai akolai khalaimani teliamrawo tei koktishalni horo pherangni tarok ralaimani patimwng CPIM nukhungni borokrok Tripura jakmani bishalgoro tei tangsalo Tripura mothani bishalgor candidate saha alam lamao samung chaya rokno tui protest khai tongma jora bini malkhungo Tripura jakmani tei bini driver bo bujakha themrang rokbai tangsalni phungo forward block office rok sabai jakmani tei BJP ni themrang rok borokni party ni banarok a jaga khachilaimani tei a amchaigonu khungnui nogo habui butok khaijakha hini saimankha tei koktisalni salo Trinamool Congress ni candidate Tripura jagah border golchakkar amchayo amode free tei fair poll violence hini samani via election commission rokni zero poll violence hini samani jengra haisi angsibo. Bureau report Spotlight.